ntsib lawv tom kev no li los. Lawv peb tus nas no. Cov phooj ywg, tuaj txog hav dej na, dej ntsuab xiab li no xwb. Dej zoo nkauj kawg, dej ntshiab kawg na. No na, tuaj yog kaum tawm leej li no na. Tuaj nrhiav ntses no. Txog ntshe hmo no peb yuav nrhiav chaw pw me ntsis rau ib pliag tsaus ntuj rau mam li mus rau seb ho laib li cas. Tom kiag lub npuas tom koj lauj. Tom koj kiag lauj. Pov tom ntej tom qhov ci ci os. Tom qhov ci ci tom tus niam siav kiag lauj. Txhob pov ze ze tid, txhob pov ze ze tid tom no thiab. No koj. Yog heev ntawd lauj. Qhov huj huj nrag. Yog hauv ntev mas. Twg os, tus ntses twg os, ob tug ntses twg os? Ib tug twg os? Nrad, xom kwv dawb tes no, dawb vog xwb dawb. Ntses. No lawm, lawv cov no lawm, cov no yog cov me me xwb lawm, cov loj nyob nrad tas lawm. Vaim, nqi ntag. Lawm, pas vas pas India lawm. Vaim, ho txhawb ncaj xov tooj. Twg os? Npaj ci ntses noj tshais na cov phooj ywg na, peb los txog qhov no ces peb los tua ib teg ntawm no, peb los tua ib teg txiv tawg ntawm no thiab tiam sis mas tsis tau li na, tau me ntsis xwb. Peb los txog no yog tshaib plab heev ces peb los ua tshais no na. Cov no ces cov nqis dej thiab ces tseem ho ci ntses rau ntws no noj. Ci ntses no, ib txhia ces ho tseem phais ntses ntawm no na, ib txhia. Tsis laib kiag, peb tuaj tau ib hnub no li tsis laib kiag, laib npaum li no xwb lauj. Ntses laib ua dau ua dig li no xwb. Laib npaum no xwb na ntses no. Rau tsi, rau tsi ntawm koj? Rau ntses. Pog niam Paj Poob ko kuv muab cov quav hauv ci noj. Ib yam yus Hmoob no ces muab plab tab hais lawv cov lus li cas. Muab plab, xyov hais cas muab plab. No, laib tej qhov no. Muab plab no hais cas thiab? Ces tus mas nyuam qhuav lus Nplog xwb. Tshuav lus muab plab, tshuav lus muab plab ne. Tshuav lus muab plab. Koj saib yog tsis muaj tus paub lus muab plab ces koj lam nplawm ob peb nyuag los rau lawv mloog. Yog los tsuav ob peb los ne ces tsis muaj tus siab los mus piv ces tsis tham. Thaum ib Vab Thawj hais rau koj tias ruam no lawv hais cas rau koj? Yus paub na, paub ob los, yus paub los paub ob los kuv hais nws mas. Kuv paub los twg hais los twg. Thaum twg lawv tias muaj tej lej iab no ces lawv tias ruam no paub. Kuv saib paub lus Pob Thawj mas ntaj. Tab nim no Pob Thawj ces koj, Pob Thawj tej lej naj tej lej nyej no mas paub tias qau tawv qau me, tej lej naj qau tawv. Los tej thaum lawv cem mas lawv tias npawg tej lej maj no lawv tias ruam noj qau loj. Tsis yog ruam noj qau aub los twb maj. Tab nim no tab Pob Thawj ces, Pob Thawj ces koj mus hais lawv tias puas yog no mas lawv tias npuj leej npuj leej. Nws yog muab plab los, muab plab, muab plab pem. Peb tsis tuag los tus no, tus no yog koj pais. Thaum peb tau nyoog, peb los txog kab nqes hav ntawd, tsuv me hab yog tsuv loj, wb rau lem ib tag, wb rau lem ib tag wb muab tsuj kawg nkaus, tuag cawv, tuag cawv ces nws cia swb ntawd tsa wb mus ntog no tsa tawg los ntawd. Nws muab plab tias, lwm mas xwb leej neeg no, wb tias, lwm ne xwb leej npaj no no. Wb cia luag muab plab tag nrho. Cov phooj ywg na, hmo no peb los faib ntses qhov no ces peb cov ntses kuj tsis laib ntau thiab, lam tuaj noj ua si kom lom zem xwb es laib me ntsis li no xwb es tab tom faib ib leeg qho me ntsis coj mus rau poj niam me nyuam ces yuav mus tsev na. Tag qhov no ces yuav mus tsev ntag na. Es nej ho caum caum kuv tuaj saib peb noj ntses no los, los txog qhov no ces kawg li no lawm xwb los xaus li no na. Cov phooj ywg na, lwm zaus peb mam li ho rov qab mus tua qhov tshiab dua.